Forsa traballu administrasaun públiku boot, maibé prestasaun servisu ladún di'ak. Nune'e ministériu balun deside la estende kontratu funsionáriu nian ne'ebé termina iha tinan kotuk. Tuirmai, ita akompaña reportajen kompletu. Daudaun ne'e númeru funsionáriu públiku kontratadu no kazuais iha Timor-Leste boot. Maibé, servisu iha administrasaun públika kontinua sai problema, tanba atendimentu ba servisu públiku ladún di'ak. Nune'e governu presiza servisu hamutuk Komisaun Funsaun Públika, halo reforma jestaun rekursus umanus i administrasaun públika nian, hodi bele garante servisu ne'ebé efisiénsia no efikásia. Iha inísiu tinan 2026, ministériu balun iha nonu governu deside hodi la estende kontratu funsionáriu kontratadu no kazuais sira ne'ebé antes ne'e sira rekruta, tanba orsamentu ne'ebé prevee ba saláriu vensimentu tinan ida-ne'e nian la sufisiente atu selu sira. Aleinde ne'e, funsionáriu kontratadu, kazuais no mós funsionáriu públiku sira ne'ebé daudaun ne'e iha ho númeru ne'ebé boot, nune'e sei fó prejuízu ba orsamentu Estadu nian. Ministériu Komérsiu no Indústria ne'ebé lideradu husi Nino Pereira, iha fulan Janeiru tinan ne'e, deside la estende funsionáriu sira ne'ebé mandatu termina iha Dezembru tinan kotuk. Razaun la renova kontratu funsionáriu nian, tanba númeru funsionáriu iha ministériu ne'e boot, ne'ebé implika ba orsamentu iha item saláriu vensimentu. Sin, sin. Ne'e sira ba kazuais sira termina hotu iha fulan Dezembru, 31 Dezembru. Termina ona, entaun se kontratu termina, entaun para ona, klaru, sira la iha ligasaun ona ho ministériu. Bainhira prosesu be ita presiza de atu haree, aumenta forsa traballu iha ministériu, tanba nesesidade ita-nia atividades ka programas balun ke ita presiza ezekuta, ho númeru hanesan ne'e, mak ita foin haree fila fali rekrutamentu foun ba ita-nia kontratadus ka kazuais sira ne'ebé mak ita presiza, ne'e bazeia ba nesesidade própriu ministériu nian. Iha diresaun balun ke ita presiza iha númeru boot. Tanba númeru sira-ne'e balun iha munisípiu, balun servisu iha unidade servisu deskonsentradu, iha kada munisípiu ne'e. Iha mudansa saláriu ke sira halo, nune'e mós, sira halo rekrutamentu iha dalan klaran, ne'e mak mós afeta ba iha kapasidade ezekusaun liuliu mak ba iha kategoria saláriu i vensimentu ne'e. Ne'ebé ami haree ona prosesu ne'e, ami orienta ona ba iha Gabinete Inspesaun Auditoria Interna para atu haree asuntu ne'e ho seriedade. I inklui mós hosi Gabinete Inspesaun Jerál ke mai ona ba atu haree asuntu ne'e. Akademista Vicente Faria nu'udar mós peritu servisu administrasaun públiku konsidera númeru funsionáriu públiku kazuais no kontratadu sira iha Timor-Leste daudaun ne'e númeru boot. Nune'e nia aseita desizaun Ministru Nino Pereira nian hodi la estende kontratu funsionáriu nian, tanba funsionáriu barak maibé la hatudu prestasaun servisu ne'ebé mak di'ak. Administrasaun públika, konjuntu de atividades ne'ebé Estadu iha, iha instituisoens Estadu sira halo para atu atinje objetivu Estadu ne'e rasik. Entaun, ne'e ita halo mapeamentu, rekrutamentu, ema hira mak ita presiza. Agora, kuandu tama ona nomeasoens polítikas, ita tama partidarizasaun de funsionalismu públiku. Entaun, se klientelizmu, tanba uluk ha'u ajuda iha kampaña, ó tenke mai hetan servisu. Ha'u, kuandu ba asuntu ida-ne'e, la'ós asuntu brinkadeira. Ita-nia Primeiru-Ministru, loron hira liubá, haree reportajen ne'e, nia hatete dehan iha ministériu ida, iha Timor ne'e, ministériu ne'ebé ha'u la hatene, mas iha reportajen katak funsionáriu barbarak tuur hamutuk iha ne'ebá, la halo buat ida. Na'in-rua na'in-tolu okupa fatin ida. Ida-ne'e kan dezastre. Realidade ne'e balu iha servisu ida na'in-rua na'in-tolu mak halo. Ne'ebé kuandu iha atu ne'e, ha'u ne'e la iha problema. Loos duni iha fatin balu tenke la iha rekursus umanus natoon, mas iha jestaun sira ne'ebé ke iha, ke koordenasaun ho Komisaun Funsaun Públika, ke ha'u hanoin hanesan ita bele rezolve, ke ita iha dadus ne'ebé ke konkretu, tanba dadus balu ne'ebé ke ita rekorda iha 2024 nian por volta iha 40 e tal, 40 e tal resin funsionáriu sira. Besik 40.000. Nesesidade ha'u tan aumenta tan funsionáriu kazuais sira ke nia númeru ne'e boot. Ha'u hanoin ita tenke halo rekrutamentu ida ke tenke tuir duni nesesidade para labele fó todan ba ita-nia despeza sira. Despeza sira liuliu ba funsaun be saláriu, ba no mós apoiu ba operasionál sira, se lae maka nesesidade ida ne'ebé ke loloos atu apoiu ba atividade ita tenke selu hotu ba funsionáriu sira ne'ebé ke loloos mai la halo buat ida mós tenke selu. La estende kontratu funsionáriu administrasaun públiku mak sei kontribui mós númeru dezempregu sa'e. Vicente Faria konsidera atu kria empregu ba sidadaun sira la'ós setór públiku maibé privadu. I atu iha Timor, pergunta ida ohin, labele dehan katak setór públiku ne'e mak atu lori kampu de traballu. Kampu de traballu iha ne'ebé-ne'ebé kona-ba diversifikasaun ekonomia la'ós de'it mai setór públiku. Governu nia iha obrigasaun de reprezenta Estadu atu halo polítika de diversifikasaun ekonómika. Maibé la'ós katak governu iha para atu loke ministériu para ema hotu sai hotu funsionáriu, ne'e la iha. Ne'e la iha. Mas iha Timor ne'e, tansá funsionáriu ida aumenta kuaze 50% tiha, ne'e tanba ita persesaun ne'e sala. Ita uza governu ne'e hanesan fali kampu de traballu ida. Embora iha administrasaun públika ne'e, iha tiha ona jestaun de rekursus umanus, klaru tiha ona ba ministériu X presiza ema hira. Ne'e mak ne'e ona. I ema ne'e atu presiza tanba kria tan unidade servisu sira ne'ebá. Ola tanba, agora rekruta tan, rekruta tan, para halo saida? Saláriu iha, mas nia la halo buat ida. Entaun kontra tiha prinsípiu tolu ne'e. Peritu sira ba servisu administrasaun públika haktuir, númeru populasaun Timor-Leste ho de'it millaun ida liu, la presiza rekruta funsionáriu barak. Funsionáriu públiku ne'ebé Timor-Leste presiza agora no iha futuru mak másimu liu 20.000, hodi bele garantia servisu administrasaun públiku nian. Iha 2002 ita simu podér husi Nasoins Unidas, husi halo restaurasaun Timor, hamriik mesak ona, la liu ona husi interferénsia husi Nasoins Unidas tanba Nasoins Unidas maka harii administrasaun tranzitória. Iha ne'ebá ha'u hakerek livru ida. Livru ne'e ha'u hakerek iha Braga, iha Universidade do Minho, ho prefásiu Dom Carlos Filipe Ximenes Belo. I livru ne'e lansamentu iha Timor iha 2011. Iha ne'ebá ha'u ko'alia kona-ba funsionáriu públiku Timor. Iha livru ne'e, ne'ebé UNTAET, administrasaun tranzitória, rekomenda Timor, funsionáriu públiku bele bá to'o 20.000 de'it. Ho númeru populasaun ne'ebé ita iha, ho previzaun katak populasaun ne'ebé aumenta bele to'o 20.000. Agora, iha ne'ebá, iha livru ne'e, Nasoins Unidas husik hela ba ita 11.000 funcionários públicos. Ohin loron, funsionáriu públiku se la sala, bele konfere iha Funsaun Públika, por volta de 40.000 permanentes, no ho kazuais sira hamutuk por volta de arredondamento de 70.000 funcionários. Ne'e dezastre, dezastre ida. Governasaun sira ne'ebé ke sempre troka iha kada tinan lima-lima, ita tama situasaun ida ne'ebé ke iha tendénsia kona-ba politizasaun administrasaun públiku. Ne'ebé ke sempre fó espasu ba rekrutamentu sira ne'ebé akontese, ne'ebé ke liu tiha kbiit ka nesesidade sira ne'ebé ke loloos ita presiza. Hanesan imi hotu hatene, ita iha ministériu balu ne'ebé ke rekruta funsionáriu kazuais sira mai, liu tiha funsionáriu sira ne'ebé ke permanente. I ne'ebé ke kona-ba demanda ba direitu sira, liuliu kona-ba ninia vensimentu sira ne'ebé ke sempre problema kada tinan-tinan. Atuál ita hatene, iha ministériu balu ninia funsionáriu sira la simu sira-nia direitu depois de tinan remata. I ita tenke projeta fali mai fali orsamentu ida ba tinan tuirmai. Ne'e jestaun balu ne'ebé ke ladún hatudu didi'ak ita-ninia vontade ida atu promove kona-ba kualidade boa governasaun. Liuliu kona-ba efisiénsia no efikásia iha servisu públiku sira. Katak ita iha duni tendénsia ba prosesu rekrutamentu sira ne'ebé ke ita ladún aliña ho rekizitu sira ne'ebé ke permite mai husi Komisaun Funsaun Públika. Ita halo tanba ita iha interese kona-ba atu gaña kona-ba polítika nian, atu prenxe kona-ba hanesan atu responde kona-ba ita-nia promesa sira ba servisu balu ne'ebé ke ita hatete, depois ita kaer ukun. Antes ne'e, ministériu balun halo rekrutamentu barak ba funsionáriu kontratadu no kazuais sira, la bazeia ba planu no programa ministériu nian, maibé atu fó de'it satisfasaun ba eleitores ne'ebé fó ona apoiu iha eleisaun parlamentár, hodi fó garantidu ba eleitór sira, fó nafatin konfiansa iha eleisaun tuirmai. Iha barak, ita lalika saida. Se númeru ne'e sa'e ba, númeru ne'e sa'e ministériu balu, númeru funsionáriu sira sai barak hanesan derrepente de'it, ne'e mai husi ne'ebé mak atuál saida, ne'e saida mak hatete. Ita ema kadeira ida, Na'in rua tolu mak hamriik, sé mak atu halo, ida tuur, ida hamriik, ida tuur hamriik. Ne'e saida, katak ita la konsege rekruta ka presiza pesoa ruma ne'ebé ke ita presiza. Ita mai tanba atu preenxe de'it kona-ba nesesidade, ya ka interese polítiku nian. Ne'e loloos ne'e labele funsiona. Administrasaun públiku ita tenke ho profisionál, ke ita presiza halo rekrutamentu, mak ita bele halo, para ita bele kontinua oferese kualidade servisu ruma ba ema, ke efisiénsia no efetividade ita bele iha. Se lae maka iha tinan-tinan administrasaun públiku labele eziste fali hanesan fatin ne'ebé ke bele promove oportunidade servisu. Se ida-ne'e iha, maka ita setór sira ne'ebé ke loloos bele kria kampu servisu ne'e, sira sei labele tama oportunidade. Governante Nino Pereira diskorda ho deklarasaun Valentim nian, tanba funsionáriu ne'ebé ministériu sira rekruta, la'ós de'it husi militante partidu ne'ebé forma governu, maibé husi partidu seluk mós. Konsidera dehan rekrutamentu antes númeru boot, tanba atu fó satisfasaun ba eleitores husi partidu ne'ebé mak ministériu. Ha'u ne'e buat sira-ne'e kan tanba ita ema polítiku, mós hakarak presta ita-nia servisu ne'e mós di'ak tanba iha, haree mós ba ita-nia kapasidade, por ezemplu, iha kuadrus balun ne'e ke potensiál, ita bele aproveita ida-ne'e ka lae. Ne'ebé ita la'ós dehan tabu, labele ko'alia sasán sira-ne'e, maibé politikamente ita tenke hatudu duni ida-ne'e. Mas hatene de'it ona, ita la'ós dehan komu ita iha governu ona be, ita hakarak dehan ida-ne'e ba la hanesan ho ha'u-nian ka, la hanesan, la kór ho ha'u, entaun ha'u tenke tebe sai. La iha. Ne'e ita la hanoin buat sira-ne'e. Ha'u ne'e iha ministériu, nafatin ita-nia amigu ka kolega sira seluk, funsionáriu sira seluk ka, inklui mós asesór sira seluk. Maske sira hamriik iha partidu ne'ebé mak seluk mós, sira nafatin servisu. Ne'e realidade ne'ebé mak iha ami-nia ministériu ne'e. Ho problema kona-ba númeru forsa traballu iha administrasaun públika boot, maibé efisiénsia servisu ladún di'ak. Nune'e foin lalais ne'e governu aprova ona projetu dekretu-lei ida kona-ba rejime jurídiku ba kontratus traballu no termu sertu iha administrasaun públika, hodi halo reforma jestaun rekursu umanu iha administrasaun públika nian. Diploma ida-ne'e ho objetivu prinsipál atu estabelese rejime jurídiku ida ne'ebé klaru, uniforme no transparente iha administrasaun públika, hodi garante utilizasaun ida ne'ebé responsavel ba rekursu umanu no finanseiru Estadu nian, hodi hatán ba nesesidade temporária servisu nian. Medida prinsipál iha diploma ne'e define prosedimentu rekrutamentu no selesaun nian bazeia ba kritériu méritu, transparénsia no igualdade jéneru, estabelese mós regra sira ne'ebé klaru kona-ba durasaun kontratus no limite renovasaun kontratu nian. Aleinde ne'e, estabelese regra espesífiku sira kona-ba impedimentu, eskluzividade, benefísiu aplikavel sira, fonte finansiamentu nian, no mós responsabilidade husi servisu rekursu umanu. Importánsia husi servisu administrasaun públika iha Timor-Leste, maka atu garante governasaun di'ak, harii konfiansa sidadaun nian, promove dezenvolvimentu no asegura servisu públiku ne'ebé efisiente hodi alkansa objetivu dezenvolvimentu nasaun nian. Servisu administrasaun públiku mak fatór importante ida hodi implementa polítika governu nian no fornese servisu ne'ebé mak di'ak ba komunidade iha setór sira hanesan saúde, edukasaun, infraestrutura no seluk tan, hodi impulsiona dezenvolvimentu sustentável. Ekipa kobertura, GMN.